Léngong. Cara jemah aluh, yén di Denpasar aluh. Léngong keraton. Léngong tuh berubah. Apa berubah? Aduh ya, Denpasar nggak ada tuh. Nggak. Ada apa? Lo tempe. Eh, kalau tempe dong, kalau. Kalau, kalau. Eh, kalau, tapi minah ada lo tempe. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Wéh, surat buku kan di batis ciné, gambilang udah. Nah, ini bahaya nih. Wih, tumbén jani pakai bondrés surat buku. Ini kisudan, kéné kisudan. Kalau raga ngayah melah-melah lalu. Cing, cing. Pak, éhoné kurang ini, Pak. Cing, cing. Nah. Wih. Héran, Cak. Héran, Cak. Héran. Tuni ramé. Men? Jani suwuh. Kali ini nutup nak pules. Sing gitu, men. Kejap. Hah? Kejap. Kejap. Ah, tapi nak mula kéto. Mula kéto. Asal ada calonarang, pasti fokus ngalih di serem-seremé. Oh, bang serem. Oh, sarwa serem, warna ramé. Oh, ramé. Contoh kéto, betul kéto. Eh, tapi tuni di duri. Inggih. Oh, mula cara tukang undangé. Inggih. Soroh sira ja sané matimpal ajak gaman. Mang, mang, mang. Dong ada bebeki to. Ada bebeki. Mun saja pas di kétoné isina ayo. Isina ayo. Né ngaé nancang sulek di kupingé. Inggih. Né gaman nyak lu. Ah. Men né ngelah gaman. Né ngelah tolong. Nyong, nyong. Nyong, nyong, nyong. Aduh, orang nak ngomongan gumi beng, beng, da ci macam-macam. Cuma Nggih, tepuk tangan untuk Desa Beng. Oh. Kayak ketepuk tangan lama. Ini aja nih, mau balik bondres. Rai. Jojo jam di Bangli, Rai. Ucil di Bangli. Di Bangli. Mula di Beng kan mengidang bagi-bagi boneka. Ada boneka ini? Ya, boneka pocong, boneka. Oh, itu misi masih. Itu misi masih. Di belakangnya udah ada pocong-pocongan. Jangan tuh yang putih tidur nih, nah. Ih, wayah saja. Ngomongang gumi Beng, tuh kunci macam-macam saja. Tadi ya, wah, gumi Beng tuh gumi sugih. Sugih nih? Sugih, jak sing kuangan buk. Besar. Sekesan sombong si motor. Ah, ci jak sing percaya, man boleh wantilan di belakang. Kéngkén? Oh, mau misi candi. Bener? Sing kanggo tapi. Ada sing kanggo? Mungkin nih candi ini. Sing artinya nih, tata rias kanggo. Oh, tata rias kanggo. Ah. Itu ada candi. Candi. Ini dia candi. Bener. Apa mau ada? Apa? Sugih. Sing tolih mokir. Oh. Di belakang masih candi mokir. Dia lagi. Di belakang ada. Oh, sekarang yang ke di kamar mandi di belakang. Ini. Pintuné lawan pintu gebyog. Dia lagi di belakang. Di belakang. Eh, si wis mau, si dadi mau. Dia lagi pintu gebyog biasa ke pintu. Aku pintu gebyog tuh baru berkancang gebyog gitu ya. Pintu gebyog kan. Lenga ya, barat sih, nih. Iya. Sing gitu, aja ibisan tuh, membakar, apa? Tuh, mau nonton kopiok. Tunggen jani ngepukin pintu. Joh beli pintu. Iya. Sing kanggo beli pintu di Gianyar. Hah? Ketabanan. Ketabanan. Bajré. Apa tuh? Brengkeng. Udah bolong tuh, kan? Tapi jangan teka mai ke Beng, satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi aku dicari apa? Keramahan masyarakat Beng yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Benar saja. Karena ini ramah-ramah, ramah. Mari cari ke ini srek, bertemu ke calonnya. Oh. Swastiastu, jero pregina. Ah. Jagi ngayah calonarang, nggih. Mriki dumun parkir mobil gitu. Dijo, Pak, baler gitu. Baler dijo, Pak, nggih, baler. Begitu buka diri depan pura nih, ada pecalang. Hah? Dijo tiang parkir, Pak, baler. Terus baler kati jok aja jaman. Eh, cing ngendi artiné? Yén sing mula ulian rame semetoné kalau nonton calonarang. Bener. Saru nonton calonarang apa nonton bangké-bangkéan? Kalau nak mula gitu, yén sing ada serem nih, di penyalonarangé. Apa nih ngaénang calonarangé kéné? Metaksu. Apa? Ulian serem. Sing. Man? Sing ulian serem. Man? Apa nih paling serem di bumi, nawang ci? Apa? Nyén. Nyén. Nyén, nawang ci? Nyén. Bukané cang mau pesen aja mémén cangé. Nyén. Dok. Yén kal tinggal calonarang, do nyén macem-macem. Adi gitu? Nggih, nyén paling serem nih. Nyén paling serem. Apa? Adi apa paling serem? Coba sih, mémén cang pesan gitu. Nggih. Melanang. Men jani kal tinggal calonarang, oh, Gianyar ke Bengok gitu. Nah, melanang nyén ada apa-apa. Coba itu, oh, artinya apa-apa nih serem. Ah, ini lemah-lemah nih, apa-apa, kada tahu apa-apa. Sing maksudnya kan ada sesuatu gitu, bukan apa-apa itu serem. Makanya jadi orang bangké ini serem. Tadi gitu. Apa nih serem? Lemah-lemah nih. Ada yang lemah. Apa-apa kan ini nah. Ini yang bahasa Indonesia, dok kali ke calonarang. Heeh. Nah, hati-hati ya, nanti ada sesuatu. Tuh. Situ serem. Tuh, busan di dunia ini tuh. Iya. Punya ulian apa nih mau kipoan? Tadi gitu. Gebuk, gebuk. Sisiannya buk, gebuk. Apa dong, apa dong? Punya kipoan. Artinya apa nih serem? Apa nih serem? Oh. Eh, wayah, kalau filosofi ini pas wayah. Wayah yang ya. Ya apa-apa lagi serem, apa-apa nah. Sesuatu tuh ane serem tuh tawang ci. Apa? Rebusan. Ritatkala raga nyalanang né madan penyalonarangan, Hah? Cara raos tukang undangé, né madan penyalonarangan jangkep. Jangkep itu? Jangkep itu ada né madan watangan. Apa fungsi watangan? Kira-kira. Kelian. Apa fungsi watangan? Apa? Fungsi watangan itu adalah penyonian. Ritatkala ada gering sasabrana di désa pakraman, wenang ngadan calon lanang malantaran berwatangan, anggon nyomia buta kala, mangda jagaté riki ring bang nemonin sadia rahayu. Oke. Berarti yang calon lanangé misi lantas watangan bukan ajang kontestasi, sing kontestasi, bukan ajang muluk maju-majuan. Sing. Tapi mula ada nilai religius yang tertanam pada kesenian itu. Oke. Ah, kadén ci alur dadi watangan. Tadi ngetohang urip dadi watangan. Alur tinggal ngoyong nyodok kéné bos buat. Aku tuh gaé paling kéweh tuh. Kéweh kéné mesti gaé paling sibuk, gaé paling kéweh. Nah, coba nak dadi watangan mau kecuh sing mana? Mau kecuh. Tinggal mau kecuh dengan pules, boleh gue. Tapi itu suatu pergila yang berani melakoni penyelenggaraan sebagai watangan. Oh. Suwé dadi watangan dadi kaukin jero. Adi kayak gitu. Ya, karena itu melalui proses dari mana séda raga. Oke. Oh, ya suba mana di watangan mau urip cara watangan segen. Oh. Nah, proses dari pranda ini. Oke. Cara watangan. Dadi watangan malu. Setelah itu séda raga menjalani kehidupan yang baru. Makanya ditu iraga melajah masolah matingkah panginutin kadi tingkahin manusa. Apa ngaran manusa? Manusa manu ngarani Sang Hyang Agama, sa ngarani sesana, panginutin sesanan Sang Hyang Agama. Iya. Oh, gitu Kang Bawang Ci. Dua ini dua kasih baik. Orang ci campah. Awak main terus pedaduan. Eh? Awak main terus pedaduan. Bisa aja. Sebaliknya ya. Iya, pang genep iraga ajak lu main. Pengen. Di Monal, Pak, di sini, Monal. Nah. Nah. Iya. Oh, bau kencang, Bang, dah. Ini mulai begini, ini. Gendingan sih. Awak udah tahu tadi. Apa awak? Cuma itu. Buin lah ada belah. Eh, buin lah belah. Pemain sodan ni lagi. Belum, belum, belum. Eh, ngalih lah. Eh, itu macam. Weh, apa beda? Biasa ni, aku lah bodoh lah, malah ni. Nu, nu, lawan sebenarnya bangun, nu berarti. Nah, siapa gitu? Ya, nu, nu. Oh, ini tukang baca tugas, guys, guys, guys. Eh, kayak nyangka kalau baca sihir lalu. Boleh. Ini sudah ya? Hah? Bu, ya sudah. Nah, sudah. Eh, kesuwen itu sudah. Ya sudah, boleh. Bahasa aku gak ada nabung main bahasa Demak lengkap gitu. Nih, nih, nih. Ini jangan tepung bisa jadi martabak. Martabak. Langsung udah bicara orang dagang martabak di Cinggelan. Iya, macam-macam. Iya. Ini apa calon arang paling seram? Ayo, ayo. Ini kok ada apa di mudik rondona? Dekorasi ya ini. Apa? Mulai jelas dia dekorasi sih, nggak ada kan mudik rondonan. Kok berubah ya? Ah, berubah mulai gitu. Men, nak, nek, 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 bes dong munyi cine. Nek, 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 nek. Cek, cek. Ah, kan. Cek, cek. Ah, cek. gula darah, cek, cek. Cek tensi, cek, cek. Cek, cek, ini cek tensi. Nah, mula harus kéto. Nggih. Awak mai kan nganggur ayah di Désa Banggongan. Apa Banggongan? Bang, kéto. Hah, cepok kan, Bang. Nah, kéto di Negara sing bilang ora cepok. Bang, Bang, kamu di sini, ah. Oh, kéto. Oh, Bang, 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 Bang. Apa udah? Bang, Bang, itu kan tongosan. Oh, ini pun tongosan nak naik Calonarang. Tongos, oh, kéto. Tongos. Tongosan. Nah, nah, nah. Sing bisa ora tongos. Nggak bisa, Ci. Contoh. Seliputan. Lah, Ci. Di mana, Ci, beli, Ci? Hah? Hah, Ci, beli, Ci? Awak uli Negara. Hah? Uli Negara. Nyén. Awak. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Mun kena saja baptis uli, Ci. Eh, bener, bener. Negara. Onyo, onyo, onyo. Awak tuh onyo. Oh, onyo awak. Onyo. Berarti ini awak. Ini awak. Ini awak, ini. Siap. Yang dibagi ini ndas, ini lengan. Ini batis, ini awak. Tapi mau aja mau ngedein awak. Eh, jadi Negara, awak tuh mai. Begitu? Oh, kamu awak. Awak. Kamu mai? Kamu iban. Kamu iban. Oh, iban. Kamu iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ah, iya, awak. Sing kéto. Eh, lamun celepak, kan lima celepak. Oh, celepak. Awak. Awak. Lamun pesuak, lima. Oh, ini, ini. Iya. Ini kan cuma. Hah? Awak. Iban. Awak. Iban. Iya, kéto kan di Negara dulu nak beling. Tadi gitu? Kan awak iban, awak iban, awak iban. Beling nak liu. Sing ngerti berarti yang cang ngomong tu awak uli Negara, iban uli Bangli. Sing. Lamun celepak tujuh iban, awak ada. Lamun pesuak tujuh iban, iban ada. Oh, tujuh angon kéné, oh, patokan. Tujuh angon patokan. Eh, celepak tujuh iban, awak. Sing celepak, sing. Bener-beneran deh. Men. Awak, awak tuh apa ora? Awak, saya, saya. Oh, saya. Men iban? Kamu. Oh. Men si iban apa sih? Eh. Hah? Eh. Oke. Di Korea, oke, gitu. Uli di Korea. Korea. Korea di Denpasar, Denpasar. Denpasar ini ada bunguté Korea, genep orang sih. Denpasar, nah, ada Denpasar harus tidak padat dan jelas, Korea, oke, gitu. Oke. Oke. Baru kegiatan ke mana aja nih? Bukan rumah, loh. Yang si awak gitu ada di jalanan biasa. Ada gitu? Gedeg-gedeg tuké. Gedeg-gedeg tuké. Pokoknya, pokoknya ada sila gitu. Tadi aku berubah. Oh, iya di Denpasar orang ké. Eh, itu kamu. Oke, itu kamu. Teman saya, aku. Awak iban. Aku ké. Di Bangli apa? Ya, di Bangli cang. Cang. Awak cang. Iban. Ci. Ci. Nah, di Bangli. Cang ci awak iban aku klé, cé, ké. Ini punya aja nggak deh? Cica sama kejang amah munyi. Oh, nah, di Negara tuh paling cocok. Ada itu apa? Paling bagus coba. Dia tadi pemimpin. Tadi itu? Karena Negara. Negara. No. No. Ngelik. Galak. Galak. Remas. Negara. Ngelik galak remas. Makanya dia ngomong macam apa di bola. Oh. Celana gak bola. Eh? Malah nyapu di paha. Jin nana kena kabiah. Sing kabiah lho, Mas. Mas, biasanya kabiah aja biasanya. Mas, di Denpasar, enggak. Ya, asu. Dia ora metabraan. Apa? Apa? Metabraan. Metabrakan gitu, nanti metabraan. Sing bisa ora metabrakan. Bener? Contoh. Metabraan apa? Metabrak. Oh? Hah? Metabrak. Nah, ini metabrak, metabrak terang bulan, metabrak keju, metabrak. Itu martabak, ada lengah. Kok berubah ya? Aku berubah. Makin bola perempatan. Perempat. Oh. Numpak, numpak. Berarti yang ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Berarti nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Saya ingat betul ya, Bang. Di Denpasar aluh. Itu deh, itu memang di Bali Kul. Oh, di Lekul. Lekul. Yang orang Ratu Pranda? Itu Danda. Itu Danda. Itu Danda. Itu Danda. Yang orang nggak sepeda? Beda. Mirip dah. Yang orang Bali ngomong Lengong. Cara jeneng. Aluh yang di Denpasar, aluh. Lengong keraton. Lengong tuh. Berubah. Apa berubah? Mana yang orang Bali Sari? Bali Sari. Bali, Baleri. Baleri. Eh, lega di Denpasar sing ada Bali Sari, lega. Ajan. Gila Bali Sari. Lega lah. Oh, iya paling sing lah. Ajan. Apa Bali Sari? Bali misi sari. Di Denpasar, yang Pejati malu misi sari, lega. Iya, di Bali ada Bali misi sari. Oh, jangan nyurut Bali sini. Lagi nyurut alu-aluan sini. Di Bangli itu loh, Pak. Lo serba O. Oh, serba O. Mama perlu teo. Oh. Beli bakso. Oh, gitu di Bangli. Wah, mana cang itu main cang dulu bisa dulu bisa. Oke. Eh, di Galar. Cang itu lo. Kebeng, oh. Ngigel Calonarang, oh. Ajak Icedok, oh. Di Pondok milu, oh. Cepoknya jangan sahur. Oke. Oh, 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 oh. Makanya ngomong anak Bangli bisa setek. Ada ya? Ini ho. Ini ho. Ini ho. Ini ho. Cio, sombong di apa? Cio, pesu apa bang lagi banci negara? Terus semua makanya uli lokal kan mengenal ciri-ciri yang cocok menjadi seorang pemimpin adalah anak negara. Ada gitu? Karena tegas. Contoh. Siap, gerak. Nah, kamu harus sigap ke bang kenal. Oh. Jangan ngejembreng. Ngejembreng, kecek ini lah. Ngejembreng. Ngejembreng. Siap, gerak. Kasepa. Apa kasep? Kasepa. Apa? Sepanan gitu ya, kasepa. Sepanan itu di mana sepanan? Itu sipanan. Lah, jangan lupa gerak. Oh, memang lu. Gerak, gerak. Tadi kerauhan masih kerauhan. Hormat senjata, gerak. Oh, coba cari nak di Denpasar. Iya. Hormat senjata. Muka. Ini yang mana di Bangli? Iya. Hormat senjata. Siap gerak. Lihat depan. Oh, pasukannya langsung. Iya. Oh. Ayam flight peluru. Oh. Eh, itu sombong sih. Eh, iya. Eh, yang di Denpasar. Menggambar kok. Menggambar. Halo. Masih buku dulu. Eh, munyi kenal Denpasarnya, ya. Paduk, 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 duk, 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 duk. Men siapa ngéngkén munyi kenal sini? Kenal di negara paling lengkap. Apa lengkap? Langsung misi lengan wadon. Pakai ceduga, pakai ceduga, pakai ceduga, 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 ceduga. Zirah. Zirah. Oh, oh. Di Bangli masih cocok ini kena. Iya, di Bangli luung ini kena. Iya. Pao. Pao. Pao, pao. Dua, dua, pao, pao. Jedumo, jedumo. Zero. Benar. Pao, anjing, umi ciluung, apa negara paling bagus? Ih, tapi cang hidup di Bangli, cang bangga. Bangga apa? Wah, cang sugih. Sugih apa sih? Cang lah gunung. Ah! Gunung Batur. Ci, ke negara jadi pasar lah gunung. Ih, siap. Eh, cang lah, cang. Gunung teh. Cang lah. Gunung apa? Gunung Saputan. Gunung Saputan di jalan ya. Iya, penting kan gunung. Danau cang lah. Danau Batur. Ci, negara ya. Denpasar lah danau. Lah. Danau apa? Danau tempe. Eh, danau tempe dong, danau. Danau, danau. Ci. Eh, danau, tapi lima ada lamun tempe. Aku danau lima lamun tempe. Awal lah. Gunung lah, danau lah. Iya, di Google Map. Awal aja. Nah, eh, lu sombong, sombong. Sombong, ya? Tenang, cang. Cilaka. Belum, belum. Gunung belah, danau belah. Belah. Ada musim danau. Apa? Belah di masih. Iya. Apa cuma iya, iya? Sing. Kenapa sih? Eh, jangan beli tahu. Sing sombong ya, dua ngerti apa sih, ya, dua nah. Iya. Jangan takon ci. Iya. Ngelah ci lah, bodoh. Ngelah, oke. Jeng. Hanya jani rumah sakit jiwa itu, yo. Di Bangli? Iya, makanya rumah sakit jiwa di Bangli hanya sesama orang gila yang mengerti bahasa orang gila. Hah. Kita kene, ini ada mau bunuh. Sini mau bunuh nih. Hah? Oh. Bunuh, bunuh. Bunuh. Kan cocokan dia nih, bunuh. Oh. Tiga orang sudah. Sing ngomong, bukan jalan bisa di dalam bakso. Sing uang itu uang, uang, uang. Ada nak uang pipis. Wah, nak bodoh. Wah, nak bodoh. Tadi dia. Oh, betul. Iya. Iya. Berarti di Bangli bodoh-bodoh, kan? Siap dulu. Habis itu di Bangli itu kenapa ngejak rumah sakit jiwa? Hah. Karena mau terkenal orang Bangli itu segar-segar, dekat-dekat, sing ada bodoh. Ah, sing percaya. Wah, sing percaya. Oh. Contoh, di Negara ada nak bodoh. Oh. Di Denpasar ada nak bodoh. Ada? Tidak, Bu. Ke Bangli, karena di Bangli cuma nak bodoh. Karena Cina bisa ngobrol nak bodoh. Oh. Sing kita konser nih. Mungkin ya. Yang Cina aja nak bodoh ke Bangli itu kan ke rumah sakit. Rumah sakit. Ya, nak ke rumah sakit, nak kali itu ubah. Nak renang. Nah, ini deh. Nak ngubah. Ngubah. Oh. Yang cang mau Bangli bodoh, nyén ngubah dia nak bodoh di Negara, jadi Denpasar. Nah. Oh, ci ngubah dia. Makanya ci berterima kasih ya, cang rumah sakit jiwa. Berarti nak di Bangli segar. Segar. Nak Negara jak Denpasar bodoh. Oh. Nak Bangli segar. Oh. Negara Denpasar bodoh. Oh. Nak Bangli bodoh. Oh. Berarti ngaji bodoh, Ci. Kamu pengen seorang, Ci. Makanya si tadi sombong-sombongan. Gue sombong-sombong. Sombong, Ci. Negara paling cocok dari pemimpin, bodoh, ya. Sing gitu. Ija ya, Ci, contoh Negara paling cocok dari pemimpin, sombong, Ci. Sing nawang. Inggih. Guru gubernur. Apa guru gubernur? Gubernur. Guru Gubernur pertama di Bali uli Negara, uli uang enak apa ya? Di Puri. Oh, gitu. Oh, jani. Hah? Jani ini. Pemimpin di Jembrana, Bupati Jembrana, uli Negara. Hah? Mah, pulang itu. Ini depan itu benar. Gubernur pertama uli Negara. Oh. Jani Bupati Jembrana uli Negara. Emangnya ada Bupati Jembrana uli Bangli? Saya tahu bodoh sama Bangli. Dan mesti Presiden RI. Iya. Uli Negara. Negara itu. Negara Indonesia. Negara apa? Negara. Mungkin isi negara. Gitu, ya kan? Sing. Iya. Melajah nak ci intelek malu. Iya. Cara busan tuh. Apa orang Cina? Apa? Nak bodoh. Nak bodoh tuh segan. Oh. Yang ngalih banyak, apa arane? Banyak uluk-ulukan, beda orang. Adi gitu? Bodoh-bodohan, kasih uluk-ulukan. Adi gitu? Nak mau ke surat atau no, ada yang mana? Eka Sruti Dwi Samalingga. Apa artinya? Artinya orang cepok yo segan, yang orang beda yo uluk-ulukan. Yang bodoh, yang bodoh, bodoh segan. Yang bodoh-bodohan, uluk-ulukan. Bodoh-bodohan, apa bodoh-bodohan ini? Oke. Nah, contoh mobil, mobil segan. Mobil-mobilan, uluk-ulukan. Uluk-ulukan. Isinya nyan, uluk-ulukan. Oh. Yang motor, segan. Yang motor-motoran, uluk-ulukan. Oh. Kalau mau yang kupu-kupu, kupu-kupu, segan. Mau yang uluk-ulukan, kupu-kupu, kupu-kupu, kupuan. Awak sing percaya, awak. Orang besik, segan. Orang pindo, bobo-boboga. Sing percaya. Tadi sing, sing percaya. Contoh aja ini, Mas, contoh. Yang mobil, mobil, segan. Yang mobil-mobilan, uluk-ulukan. Yang buah, buah, segan. Yang buah-buahan, segan. Nah. Nih, nginep pada dia. Segan. Yang mobil, segan. Mobil-mobilan, uluk-ulukan. Buah, segan. Buah-buahan, segan. Sayur, sayur. Segan. Sayur-sayuran, segan. Oh, nih. Pokoknya apa segan? Nih ada yang besik. Apa? Bujuh. Hah? Bujuh. Seken. Bujuh-bujuhan. Lulukan. Tapi lulukan tuh seken ya bujuh-bujuhan aja dah dua. Sing itu konsepnya kan. Nah, jangan apa lagi. Apa? Jadi itu kan orang Cepok. Seken. Orang Milu lulukan. Benar. Jadi ini orang Tindos seken, orang Cepok lulukan. Apa? Ogoh-ogoh. Seken. Ogoh. Ogoh tuh ini. Apa? Biu nih goreng. Apa bodoh? Lah, oke. Jangan sing makejang ané orang Tindos tuh seken. Oh. Ané orang Cepok tuh seken, orang Tindos tuh lulukan sing seken. Benar. Karena sing makejang cara itu tergantung kita bisa menempatkan di mana harusnya kata itu ditempatkan. Oh, gitu. Oh. Siapa sing nawang sedangkan belajar berbahasa. Bahasanya. Yé, yén cang kerja di Bangli harus liu cara bahasa. Bahasanya. Karena udah kaja keklot, lén bahasa di Bangli. Oh, lén? Lén. Nggih. Yén udah kaja nang kaja cang, boleh Kintamani, oh, ini bunyiné. Nggih. Haru, ini baik raga hidup di gunung ada bisa rubuh apa nih, Ru? Kanggoang buat di gunung ada apa, gul ada, suna ada, bawang ada, tapi yang mana dona? Apa tuh? Bahasa planet apa bahasa Jerman? Bahasa Kintamani, kaja. Aduh, aduh, saya bahasa saya. Saya, saya, saya. Mana aku? Kul ada, kul, kul. Kul ada. Hah? Kulkas. Sing kul, kul. Kul itu sayur kul. Oh, kul. Kul. Kul, di kaja kul. Oh, kul. Ah, bukan ada ajir, ada bawang, ada suna, ada kaki, ada mana. Gitu nah. Jir, jir, apa jir? Jir. Gong, gong. Sing. Hah? Jir tuh, bedi kurang banget jir. Oh, taé. Ini apa jir ada, pun ada, tong ada, daksa ada, banyak ada. Iya. Kan tuh Tabia Maradona tuh. Tabia Maradona. Pemain sepak bola. Ini pemain sepak bola. Tapi pemain sepak bola Maradona kan ngincang. Set, set. Yes. Gol. Maradona. Apa? Tabia Maradona di sini ada buah Tabia Maradona. Maradona. Ini maksudnya Tabia Maradona, sing ada buah Tabia Maradona. Oh, Tabia Maradona. Ngomong dong. Maradona, Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Si awak di itu dari Bangli. Oh. Liu cara bahasa. Bangli negara Denpasar. Cocok jadi kalau ada calonarang, main calonarang ini ya. Oh, enggak. Main calonarang ini, ini bahasa Bangli. Awak bahasa negara. Iban bahasa Denpasar. Yo, saya maksud tugas, saya maksudnya apa? Ini tadi ini apa dan ané Oh, rangda, rangda. Oh, rangda, rangda. Udah, rangda. Oh, rangda. Awak adi kéné, patih sing karuan maguna. Patih tas karuan maguna lah. Apa, Bu? Oh, ci dari Bandung. Bandung. Wih, wah, iya, aduh Bandung jadi jenengnya. Nah, asuh aduh. Nih, Bu, yo. Mau, yo? Sini deh, Bu. Watangga, watangga. Oh. Watangga. Jadi tukang arti ya. Nah, itu tukang arti. Iya. Oh, tukang arti. Nah. Nah. Awak saya mau keris. Jangan bilang dulu. Oh. Oh. Apa tuh? Keris. Keris apa gitu jadinya? Nah, kalau Oh. Gitu dong. Oh. Misi gambar apa sih? Hah? Misi gambar. Ini kan dari. Oh, gitu. Oh. Oh. Aduh, Bandung, ini betul begini, begini jadi lu. Apa? Rangda aja. Oh, uli Bangli. Oh. Ké Paman Panung. Apa orang tuh? Baru Bandung, ini betul begini, begini jadi lu. Kalau ké memang berani, ké ini coba saya aku nih. Hei, Iban, bibi rangda. Ada bibi rangda. Bibi rangda kan gendingan. Kan ada apa gendingan? Bibi, bibi rangda, sepele. Bibi, bibi rangda, sepele. Oh, bener. Sing, rangda nih. Hei, Iban rangda. Iban sing sabara saja. Adi jani lagi tegoe. Iban kan begitu tegoe dini apa tegoe di rumah? Hah? Eh, tante. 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 Onti, onti. Onti, onti. Nggih. Oh, kamu nggak sabaran kali, entah deh, kamu mau ditusuk di rumah apa di sini, Gem? Gem mau ditusuk. Benar. Ora perlu, dalam dia setua, mai bawa siap. Nah, lamun iban suba sing sabaran, mai suba siap, Ibu. Mai jadi masiap. Mai. Ih. Oh, iya. Terus gedé ya, Dek. Mai masiap. Nih, ini, tadi saya sambelan, saya sambelan, aku kendel. Awaknya. Adi masiap, terus Dek, Dek. Tadi kalah sih. Aduh. Oh. Oh, iya, itu menciri khas contoh tidak baik itu. Tenang, tenang. Iya. Engké, engké, engké. Aduh, kendel banget ya. Eh, gitu. Aduh. Adi kéné munyi nang iba. Eh, Pano, bener-bener iba ya. Wih, eh, dia udah munyi itu, bener. Aduh, kok tukar itu munyi iba. Oh, ini katanya musiat di pempot, musiat. Nah, ini, aku ada musiat. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Yang ada tadi ya, ini. Oh. Awak, Iban. Ini kalau berperang nih ya. Ini. Kayaknya dari bener-bener ya. Aduh, bener-bener. Kiki, kamu udah mau berubah munyi. Oh, ini cara. Iya. Ini sa. Ini loh. Oh, engké munyi cangé. Udah, udah, ketok, ayo, ketok, ketok, ketok. Oke, ya. Get it out. Eh, untung ah. Wah, sun, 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 buka bulan, ya. Aja, aku ada calon arang second, dia sini calon arang dalam calon arang sini. Jadi, ini, jadi, iya. Oh, tugas aku. Iya. Mapané raga jani. Eh, mapané. Teman, teman. Ayo, teman, ayo. Aduh, awak kan jumah. Oh, pas tumpek wayang. Oh, ngintip nih. Ngintip, ngintip nak ya. Oh. Dadong selalu berangkat. Memantro ya 5 menit. Oh, hilang. Hilang apa? Teko. Teko. Mau gede-gede lima. Oh, baru takonin ngajak tiang. Kudu mah. Daso manuk sebon. Oh, daso. Oh, begitu tiang gue memantro 5 menit. Hilang. Hilang. Teko ping 2 menit, teko. Berdua menit. Lima mau gede-gede. Lima mau gede-gede. Lima mau gede-gede. Oh, baru takonin kudu manuk sebon. Sekot. Oh, bukan sekot bol. Sekot bol. Begitu jujur lah, jaen lah. Iya. Jujur gue lebih hayang ternyata. Iya. Malu aja, Bos. 1 menit dia memantro hilang. Hilang. Oh, ping 1 menit langsung teko. Wah, bibir udah gede-gede, lima udah gede-gede. Batis udah gede-gede. Udah nang bol. Malu takonin jak ya, udah nang bol. Terus, adi besi, bol kerak konen kerak. Adi bisa, malu pesu gaplak. Kan udah gede-gede. Kan udah gaplak. Serem nih kisah, ini serem. Oh, serem kisah itu. Nah, sini, bro. Bro. Gerubuk, ah, gerubuk. Gerubuk. Tawang ci. Ulian walianga penglamane Walunata. Nih, oh, sing saja. Kedek basane Walunata. Baik nang gerubuk bini. Nih. Pasti dari Walunata bukan gerubuk. Benar. Jadi kayaknya paling benar aku tadi panjang, kok sih tidak kayak gini? Iraga sing menang ora kenal bicara ini. Oh, Gusti Patih nolak Patih di Gresik. Oh. Itu Gusti Patih dan Giling. Dan Lah. Jani. Luwung to. Luwung to. Ya. Jani. Oh, jani, jani suut. Sing, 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 sing. Adi, mana tukang gawe sing siap aja pungut sih. Sini main misi gamut sih. Di misi jalan. Mau jalan kalau ke arah kepatihan. Jalan mana? Sing idang jalan pun mau maju, gitu malu. Oh, ini pulau bumi Gianyar nih. Oke. Jalan. Jalan. Ya. Iya. Sing merasa majalan suba teka dini di Kori Agung Kepatihan.